Hello everyone, jotono sari kaham. Amo hingke ani logini tabuk no sokpayo hot dongkha tabuk ke hot ni blog se amo hot ni jimung se blog masing sio amo ke kati jar hinsago komla amo hingke kisa tuya kisa khuyu hinsago kotor jak blog ke komla 2 jar komla dubujak kotor jar hingke kisa kwbang tubukha sikon jar ke 2 aliyung gobo hingke apple sikon jar ke tuyo obagui bo sikon jar tubuo tabuk no sopaimani hingke ang norokno phunuknwi tabuk tok no abo hingke tamo tok norok sini abo dok obo 400 taka ri bai tubuo 500 hin tongoi no ke 400 taka seglai se mana ombo bithi nango hin tubuphaimani hingke tabuk khe cherai no apple chana sane cherai no apple charina bagui naitongo hingke bo khe apple hingke thokjago mankhe no komla bo thokjago bo obagune bini baba tuiphaiyo bo komla rok apple rok kwcharo hingke ba bini baba no hingke tabuk charinai norok tini ni blog no soya sak naitongdi hingke abo hingke mangso hingke tabuk ma khe mangso songna bagui moso rok helaioi tongo hingke ani logini no naidi kamchwlui kwchang jagui nai kamchwlui yaktui pura chumui tongo hingke amo hingke khejur bo tui khejur roj omo waisa puro tubuna mani pogui tubujak lebo hingke tini khe tuiphai bwslani banta paimani bo khejur roj masa yako angkhe amtwui rok age cherai furu masa mani tabuk masa yako ta ma khe tabuk moso rok godokna naio omo khe dragon fruit ang waisa pono masa yako obo nubo hasta tangui bo mana yako tini no puila ang dragon fruit rok ma chanai ma tango dragon fruit bo tuiphaiha bo chini banta obo thaisa se 100 taka hini soko ani logini 100 taka ri bai tubuo hingke chini bagui bo tam manui rok tubukha norok nugui mankha na hingke chanai ta amono bahaijarok thokya hinsao buikhe angkhe thokya masa yako tini se ma tango yak bai rok waisa pono se tangui mana yako dragon fruit hini chimi dokan rok nugo tei ma tangya kota hingke chasinai tini khe hininai aram nangjagui nai norok no phunugui tongo do ang dragon fruit hingke mobile logo nugo hingke tei dukan o nudi nukhamung pogui thangkha cherai no naidi bini baba ni fikung saka o kajak tongthokjakmani bini baba no phaiui nai omo khe cherai ni banta rugui rikha chung daily no mangso mankha khe alada cherai ni bagui alada ma rugo bo moso chayani bagui hingke amo hingke chini mui aro kunu fano mui rigalak alada mui kwthang rigalak hingke omo simi no songnai tini khe bwtui riui songnai hingke daily no mui dal ni chajago hingke tini waisa mui dalogui chaya naita obo simi no chanai obo han tubudi hini kwcharui ma tubuo good morning tabuk khe sri bachajak tini khe je maising hamani tini no first time bachao ang hingke ani logini hingke babuni panda fruit ni bagui khobor rina bagui thangnai o bagui bono norok songwui charwui rokha gana norok naitongdi kwchang bo kwchang record kotorma chwngjak.